Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дош. Дош бохург мел деза а хилла, и цкъа а къера ца хилла. И лардеш хийла са дӀаделла, даймехкан лакхе и хилла. Дашо дов дерзийна хийла, стеган мах хадийна шийла. Лам санна, онда ша лаьтта, къонахчун дош долуш коьрта. Мах ма бац цхьанне а дашца, Дела теш хилар а дацахь, ша шеца эхь лоьруш вацахь, аьллариг бух болуш дацахь. Делахь а вай бисна и кӀентий, дайша схьадеана дош лоруш, цунах шайна дозалла а хӀуттий, цхьанне а гайтамна доцуш. Дегнашкахь лазам бу царна, вай и дош чӀогӀа малдарна, дош доцчахь барт ца хиларна, барт боцчахь эшам хиларна. Маржа яӀ, дош лелла зама, схьайогӀур йоцуш хьо яй те? Хьо леха валий со пана, гӀо арца доьхуш вайн Деле. Аьлла язбелла болх бу хӀара. 1989-чу шарахь, арахь иттех шо хан яьккхина цӀа вирзича, цӀера гӀелделла хьал дайна. Дуьххьарлера нохчийн маттахь язбина болх, байт ю хӀара. Цул тӀаьхьа вайн гӀуллакх мел эшна а гуш ду, тидам, бала, хьесап долуш волчунна. Дала гӀо дойла вайн нисдала, чӀагӀдала, дош лардан, сийлалле кхача а шен гергахь. Лерамца, Аьрсбин Абу-Бакар.